Don, amen alaye sisa, eee, eh, ka don, an ave video kon nala. An vwara ka, abek le damadon imbo, oube vwara nga ka, ke abek kalou damadon bo, men, abek a djouwa, ame wakati mkon nala. Djiadisou keleme ka menasib la, menaka marala. Fransiye fere sou belatge, ka djiadisou labo, imagine, depi boku aram, depi le nijeria,

Est-ce que vous voyez? Que vous transportez avec la bénédiction du Niger, Gabriel Francis Tara, Ou tâtez là où bas la cono, vous tara drogue menace à baby, ni attaquer Donc il y a un kafou où groupe demain depuis le Niger, kana menaka mara y'en fait là là, en bas bi, olou débégam menace que menace bi, olou débégam population toro, olou débégam menace à menace, olou iradama de car les bi. Ou tere rousou, nou beka kes sababwe ou ma be ou ka plan ou ka strategi la. Nou yere dema beka mouvi li nyon konan be ou kati mkonan la. Nyon tagal laje, ambora informasyon nou soro pajido ka nabe foma, bamada.net, ko jeneral el aj gamou, ko gamou e wele bla eski a fomou toaregou ma, bamada.net fene gwo ko AFP, nou e ajans France Presse, ko nou ya a informasyon raporti, A informasyon nan kou gamwe anregistreman vokal do, WhatsApp la, kou ka ou anregistreman gen, kou ka wole blatoarek bem akou kana menaka vil defan, ou sinon kou ni alama djan gen kou etam islami kou be menaka ataki. Ese ya si famou. Kou AFP, bomanda kou kou AFP ou informasyon di. Bon, ote problemi. Ote mele wanyaba la, kou nou kou travayero, nou ye e, le sekter de l'edikasyon. Kou lou mou gau frey,

Ko onen ko bika le jorole me bi menaka sityasyon nan ame wakati mena. Ko menaka sityasyon, ko kele me ka kamanaka. Ya en mwa we en mwa e demin de se la, bazou mwen fene kon kwa ou kuman, kuma, abi kanto, ko menaka be nan mena, ko menaka be nan tombe mena, ama menaka bine. Don we, arejistreman mi fwo, ko arejistreman, ko en general gamu kuman kanyen, kabe ga kuman tamashek la, Ko, e, esi yafonm, ko, e, atoko boton flen kono, ko, twarekou be yoron yoron, akera Libyo, akera djen fwa mwen fwa, kou kana, kou ka frayon anga eta islami, kou ka okele. Don, mwen kane eleman nou nou labo koun jume kama, fransi mwen kane eleman nou nou labo koun jume kama, abe fwe ka ira kousitasyon sekiriter, kou mali teka sekaran sekiriter, kou mali teka sekaran lakana e, kou gouni menaka yam fwa nan. Fransi mwen kane gen preteksi de, Ese ya fomou, ka eseye ka mali sanksyone, ka onin bla, onin gaye resolisyon do ta, pou ka lepse ka entervasyon militer kura ke mali la, ko paske ko sityasyon sekiriter ka beka degraden yata ka la ya me wakati mkonna la. O de sen fe, i ba e ka fo ou dab bala ne men mena ka la, bekle dema do bo, ne fransi kou na fon disebon la e, i ba me ka fo ba la kote rorsou karlemen yo kona,

Bon mada ka fola, kon lwe bora vokal do kalama, kon vokal min kon gamu beka eski a fomou toarek ka wole bla toarek ou bema. Oube feka yi rade ni imajila kwen a fok arme maylen te seleme ka sekrete lana ouro la. Ore la kwen seleme nivou mi man. Mese ka min fok kwen men nivou mi nan aktuelman. Mali guverneman ki jo ou jo ouro la, jadisi flak a kele. Olu te an yesra lade. Jadisi flak.

ko oni ranne ko oni joro le ko la citation secrétaire a menaka ko benaka sécurité niata gale ko oni joro le ko jiadisou beka terenganye ko jiadisou beka sesoro ko oni sranne mbado ko menaka kanana tombe ni et babouwa kuma nyueni kuma ladro obe jant fa de labena niueni kuma obe faga for rapport de labe kata mali totienga kata mali noroko donc ni état be baraw baraque la frontière avec le niger

don maliki téléphone à Tagale, amoureux des drones la les drones armés de missiles Malik a télé à drone nous nou armés de de missiles, anga y drone armé ou de mis qui sont armés de missiles, au drone nous nous mettait que baran noyer ambro, à drone nous nous bat on a en efficacité, à drone nous nous bat on a en temps, ba drone nous megat kler courrielama ne rusi ni nga kele tagala bi kele be laban drone nga kele dema donc bi ni atagala partenaire do be ko iran je be be ke iran e bi drone technologie la drone armemana. drone munumba to kele kuru be se anga tele anga drone do commande iran fe anga drone do nyini iran fe iran nga men drone do so no français be jamfa mina wallahi asigle nyabula mais tu sais men. anga etafene eta kala be bara la ma ka do fura bara ka bara accéléré avo koko la bara accéléré mali niger frontière a o ka la kana la na ene o ka base renforcée en même temps pour sou ka nga fra ka effectif renforcé o ko telaka formation ka accéléré pour que lou be blaromuna armée ka continue ka progression ka monter en puissance né abordé la amélioration na sinon lère un peu grave Se pa, anba fok a moukou lasran, men ilè tan kon trouve in solisyon a la sityasyon de menakar. Se nou anmen a pretexti ni koumada di fransiman, e si ya fomou, ou ka angan arme tokoche, ou ka angan arme ga monte anpesans, ou Donc, bas, dans, la, ka lakoushi. Don anmen dan ni yorola, ni sityasyon kon nala. Ka malyon fok, e si ya fomou, e anbolman gen nou e gid lajou e, gid lajou ala ke e i resron. Gid lajo ayere soray, Liberté provisoire soray, Ambe mali justice amou fo, Kamali otorite ou fo, E aktivisi fen fen, Mwen mwen, Ye barak e gid lajo ka liberasyon an, Ambe atikila mwen, Kelenye len pe fo, Mwen fen fen fene, Barak a ou te aktivisi ye, Ken re ou ye, Ambe pe fo, Avokal fo, Gid e Liberté provisoire soray, Al sa koyman ban, Ko, ba, ko proseb la la le 21, Don ambe doye ou kè, Alisa ala ka gid ka kisi ka tangan, ka gid yuman lana, paske gid yi revolisyoner yerebe, abe ga fosyo yin deme, abe ga fosyo yin kouma bo, ama kolokolo barake, pouke bi tranjisyon mese ka se ame wakati mna. Gid ama fo, ka barkada, ka fo malyen be, mwom woyan suteni, kouman yumana, akil nala, fere la, gid ka liberte provizwari nana, an be bɛɛ fo ka mali kiri ka justice ka o fo u ye liberté provisoire min di a ma donk k'a fo mɔgɔ ye gid actuelleman a ba ka so anbe wati mina dn nin dakun dama dɔ n ne kunm an bolo kaa daw kulo ka a balimakɛ ni aw denge an bara sila juris shersher mer